សូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់តាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីនេតិព្រះពុទ្ធសាសនាដែលផ្សាយចេញអំពីវិជុខ្ញុំពឹងប្រធោអ្វីសំកៅសពីមិគហឺផ្សាយចេញពីវត្តអូរ៉ាល់ខេត្តប៉ៃលិនប្រសិនបើពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មានសទ្ធាជាថ្លាចង់ចូលរួមបូជាព្រះធម៌ទេសនាសូមទំនាក់ទំនងតាមរយៈខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាព ព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តអូរ៉ាល់ខេត្តប៉ៃលិនលេខទូរស័ព្ទ09 97 26 97 26 07 74 81 81សូមឲ្យពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទទួលបានតែនឹងសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន នឹងពុទ្ធពរព្រះទាំងឡាយបួនប្រការអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកំបីគ្លៀងគ្លាតឡើយសពតិនឹងធម្មទាននឹងជានិតិធម្មទានរមែងឈ្នះអស់នៅទានទាំងពួងសពរៈសង្ឃធម្មរៈសោជានិតិធម្មរោះរមែងឈ្នះអស់រោះទាំងពួងសពរៈតੰធម្មរតិជានិតិ សេចក្តីត្រេកអរក្នុងធម៌រមែងឈ្នះអស់នៅសេចក្តីត្រេកអរទាំងពួងអេសេវន្តោទុក្ខសៈនេះជាទីរំលត់នៃសេចក្តីទុក្ខសូមអនុមោទនីអ្នកមាធរតនតយសៈខ្ញុំប្រកាសណាសូមលើកបង្អញ្ជលីលើកហត្ថទាំង២អ្នកមាសការក្រាថ្វាយបង្គំ ចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធរតនៈ1កៅគឺព្រះពុទ្ធធម្មរតនៈ1កៅគឺព្រះធម៌និងសង្ឃរតនៈ1កៅគឺព្រះសង្ឃដែលជារតនៈដ៏ដងឧត្តមប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់លោកនិងរោគនៅរតនៈទាំងឡាយក្នុងលោកឲ្យស្មើចំពោះ ព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈនោះពុំមានឡើយសូមក្រាថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះគ្គមហាសង្ឃរាជទាំងពីគណៈដោយសេចក្តីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតទូលព្រះបង្គំសូមព្រះបរមរាជានុញ្ញាតក្រាថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះភិសិរីសកលធម្មហាសង្ឃរាជាធិបតីកតេឧត្តេសមនិតវគ្រី សម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជនៃគណៈធម្មយុតិកានិកាយនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងជាព្រះប្រធានគណៈសង្ឃនាយកនៃគណៈធម្មយុតិកានិកាយនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពស្ក្រៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតសូមក្រាថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះរាជាគណៈ ព្រះមេគុណព្រះគ្រូនុគុណព្រះគ្រូឋានាព្រះគ្រូចារិកាបកណាគុញ្ញៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ក្នុងមណ្ឌលនៃព្រះពុទ្ធសាសនាដោយសេចក្តីគោរពចាស់ថ្លាសព្វសព្វការទាំងពួងសូមចម្រើនពរចំពោះសម្តេចព្រះឯកឧត្តមលោកជំទាវញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទបុកតាលោកយាយលោកពុកអ្នកម្ដាយ បងប្អូនស្រីប្រុសទាំងអស់ដែលកំពុងស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទេសនានៅពេលនេះដោយសេចក្តីរាប់អាននៅក្នុងព្រះធម៌មុនលើសូមចម្រើនពរចំពោះញោមប្រធានទីធម្មការនិងសាសនាគ្រប់ព្រះធនីខាត់ក្រុងដោយសេចក្តីរាប់អាននៅក្នុងទិវារាត្រីថ្ងៃនេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសណាថ្វាយព្រះទេសប្រជានិយមផែរទី ជាព្រះរាជគណៈថ្នាក់កិត្តិយសនិងជាព្រះបលាត់គុនខេត្តគណៈធម្មយុត្តខេត្តប៉ៃលិនហើយក៏ជាព្រះគ្រូចារិកាវត្តអូរ៉ាល់ខេត្តប៉ៃលិនផងដែរក៏បានឱកាសដើម្បីនឹងអរិទ្ធនីនៅព្រះធម៌ ដែលជាឧបាទិសាសនីពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះដ៏មានប្រភិ
tâm bay dục màu sầm đầy bậc kênh chấm bỏ bậc cả na con cha cột bóng nâng chạy chôn nhiều nhôm bột bò đi sẵn tặng ở bàn chỉ ca sẵn đạp nghe được trên đi chạm phì mong phạm phí đó mong phạm bay chỉ riêng rốt ngay phòng đầy nó không cáp sai bật thô tí sinh à cọp sai bần thọp thua được căn chủ xem xây nó có nông vị trí này chạy cam vị trí đất sai cho những vị trụ nhóm bằng một thua sáu cao sắp bí mì cơ hợp sai trên vị vật ô đồ ở khát và lĩnh hai cọp sai bằng tốp tốt được căn vị trụ ô toàn cao sắp bằng bí chạy bằng mì cơ hợp khát và lĩnh phần này hai cọp sai bằng tốp tốt được căn vị trụ sáu vay nát sáu cao sắp bí chạy mập hay bằng mì cơ hợp sai trên vị trí krong bòi bay khét bằng tìm miền chơi năng vi sụ xâm lấy chân được cao phần này xâm cao sắp phạm phi trách bay mì cơ hợp xa chanh phi krong xa rây sắp khoan khét bằng tìm miền chơi năng xài bằng tập tốt được can vi sụ xâm lấy chân được cao phần này xâm100 ប្រាំបួន105ពីរចុចមកភ័យប្រាំមីហឺតផ្សាយចេញពីខេត្តបាត់ដំបងហើយក៏ផ្សាយបន្តផ្ទាល់ទៅកាន់វិទ្យុសំឡេងជាន់ទៅការផ្នែកអេសអឹម93.3មីហឺតផ្សាយចេញពីទឹកដីខេត្តពោធិ៍សាត់ហើយក៏ផ្សាយបន្តផ្ទាល់ទៅកាន់វិទ្យុសំឡេងជាន់ទៅការផ្នែកអេសអឹម 90.75 MHz ផ្សាយចេញពីរាជធានីភ្នំពេញព្រមទាំងផ្សាយបន្តផ្ទាល់ទៅកាន់វិទ្យុសំឡេងជាន់ទៅការផ្នែកអេសអឹម 95.3 MHz ផ្សាយចេញពីទឹកដីខេត្តកំពង់ចាមនៅក្នុងកោញញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងអាចបើកស្ដាប់នៅប្រធោះ ទេសនាបានព្រោះតាមបណ្ដាខេត្តនានានៅក្នុងប្រជានិចកម្ពុជាដូចជាទឹកដីខេត្តកណ្ដាលខេត្តកំពង់ឆ្នាំងខេត្តកំពង់ស្ពឺហើយខេត្តព្រៃវែងខេត្តកំពង់ធំបរិស័ទញញោមទាំងអស់អាចបើកស្ដាប់នៅប្រធោះទេសនាបានទៀត កណាចឹងដោយនៅក្នុងឱកាសនេះក៏ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងកំពុងស្ដាប់នៅពុទ្ធោដែលអាត្មាសម្ដែងពេលនេះថាជាច្រើនញាតិញោមណាស់ហើយពេលនេះកំពុងផ្សាយបន្តផ្ទាល់ផងដែរថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃសៅរ៍ 14 កើតខែប្រគុណឆ្នាំថោះបញ្ញសាពុទ្ធសករាជ 2507 ដោយខ្ញុំកូណាអាត្មាថ្ងៃនេះបានជួបផ្សាយបន្តផ្ទាល់នៃកម្មវិធីថ្ងៃ14 15រោចដល់14 15កើតខែប្រគុណញាតិញោមណាអញ្ចឹងក៏ប្រព្រឹត្តទៅនៃការសម្ដែងធម៌ហ្នឹងក៏ញាតិញោមស្ដាប់តកតងអំពីរឿងការរសាសិលផងដែរនៅក្នុងថ្ងៃសិល ក៏ស្អែកហ្នឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងជើញទៅវត្តហើយពេញបោហើយប្រគុណហ្នឹងហើយអាត្មាក៏មានសំណួរញោមក៏សាកសួរអាត្មាហ្នឹងដែរសួរអំពីរឿងកូនចៅប្រុសស្រីអីហ្នឹងក៏គាត់សួរអញ្ចឹងមានសំណួរណាញាតិញោមណាអញ្ចឹងញាតិញោមអាចស្ដាប់ប្រធោពេលនេះក៏បានយល់ដឹងច្រើន តេតតងអំពីរឿងជីវិតតែកំពុងប្រតិបត្តិផងតេតតងអំពីបុណ្យកុសលតេតតងអំពីការធ្វើសេចក្តីល្អផ្សេងៗក្នុងមណ្ឌលនៃពុទ្ធសាសនាផងជាពិសេសតេតតងអំពីជំនឿរបស់ញាតិញោមតែម្ដងផងមុននឹងសម្ដែងសូមចម្រើនពរញាតិញោមសិនញាតិញោមណាដោយខ្ញុំកណាត្មាពុគ្រូចតិកាវត្តអូរអលខេត្តប៉ៃលិន សម្ដែងពធទេសនាអរិយពេល16 ឆ្នាំហើយញាតិញោមកណ្ដាលសម្ដែងទៅតាមវិសុខប៉ុណ្ណាក្នុងការសម្ដែងធម៌ទេសនានោះក៏ចម្រើនពរថាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលស្ដាប់ពធធម៌នឹងច្រើនហើយញោមក៏ជួយអាត្មានឹងបានច្រើនផងដែរ
trong cả xa dự dự về đập vào mũi cho nằm chẳng hơi mà phía chị chưa thay nhiệt nhôm bật bò địch sàn tặng ọc đại là cầm bóng sản đi có bàn sổ mà tôi cứu chạy ca vật ổ đã ở khách bởi lên nhiệt nhôm na xong nhiệt nhôm bật bò địch sàn tăng chơi à, cho rùm chùi ổ bật thăm nó không cạp sai và thua chia bật to đầu tiên nâng bố nhiệt nhôm nơi chung ai xin cắt mọi nhau ở đây từ khai trọng nền nề ở đây mà nâng có một bàn từ chú bình nhóm tòa tầng ổ tê bố đòi phía được cây càng nghe phong chẳng xâm đánh thua phong chẳng có càng nghe nâng trả ơn nhóm khác có quá tê mà thua nâng ổt chô bằng đài để chụp đồ bố chẳng tư ở lâu này cứ xong chơi nhận nhóm na cho rùm bố chia thua tê sân à tạm vi sụ ồ bà đà tới nhận nhóm na nâng ngày hay đòi bà bật tư đầy bê bà lia nâng mình dù thế bộ đằng bạch khai mì nia nâng tiết hơi chẳng sốp nhận nhóm tầng ổ ban lưu hơi chơi cho rùm chọn nị say chỉ vì sách nhóm ổ bật thả mà ta mà đà khai bộ chơi cho rùm bàn chẳng có co nhận nhóm lấy tu sạp ở thma phía bà khu chạy ca vật ổ đà khai bài lấn lấy tu sạp xôn cao cột8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6 8 6
nhôm gian có nhôm gian ở càng trong quay bay có chọc bao có mà nó có bàn chọc từ nhôm là chọc đồ bốn có ngành chơi nhìn nhôm chọc mà tiết mắc vào vật pháp xài bằng tập tôi là nhôm ná có nhôm mà sợ gian và sạc xuân hai nơi trong quay bay khai bằng tìm miền chơi có nơi mình chỉ ngay vì tiết và sợ phần gồm xoan thì bọn nó chất hiện đại tì ngày hay nhìn nhôm bàn lưỡi chơi chỗ rùa mắc vào và phía chăm được tốt hay chúng ta có nhiệt nhôm tầng ốc trong chỗ rùa mấy có ai chơi bán hay đi mà xài bằng tập tòa lại cái này mà sao mình khi nhôm chụp môi trai của đời mà nó còn ban cho bọc chụp xài là đọc với mà cho bọc chụp xài nhưng mà bạn chụp màu này sao mấy những cái trai mình tên của chụp một số và con hay su ban cho bọc chụp ở đây ở nó có số trai và thầy đã về qua bậc ca tam vị chú nhôm từ sập cũng phong sập đang đang đặt qua năm sai bản tập thôi được ở chẳng ngày đi bản tập tôi này ngày đã buồn ca khai bậc côn sai ngày sầu ngày chương trình nhôm complex từ ngày sầu sầu một đó là tham gia chơi để gặp nhận nhôm chơi tàu vọt ấy nhận nhôm sập đang ngày sầu là ở đó ngày sầu mà chết đó ngày sắt mà prap bầm nâng rừng ngày sờ nâng chân sài nâng tư bà kênh những hàn đọc sang bò nà xa mà bây đâm bây bàn ở các trong cả phô tiên á bò ná nâng ngày phô tiên tuần dương miên sọc thiệp lọ ai đau từ vọt bàn tư bà kênh những hàn đọc sang bàn tập bê nà dương đau một cát bà kênh mình cát tập bà ai nhùm đập bê xuống chư ai thôi bôn cà tê nâng chẳng ở đọc ca hai về đang ở đọc ca phơi bon này ban trơ mà sợ bay chất tri ở anh mô tình yêu chim po kỳ phơi tại bên đó tại tuần này đang ở bên đuôi thuật ca đối chứ nè về ní ở ca này chương miên sập kịp lọ ha nhìn nhau chơi phơi tới bon của sao tới ban bên nào ta tam là tập chia bao chương tới một ngày thì cái đó chẳng cái đó có anh mô tình yêu bon nó cho đủ nhưng nhóm ai không một ban và xôn cao cột bầm bầy phải môi bầy phải môi xôn chật cột bầm bầy phải môi bầy phải môi xôn cao pram bầy mà phải môi bầm bầy mà phải môi có lệch mà thằng bầy sái năng nhóm chẳng cho ruộm có sang nơi bộ phút tử rụp của ông thông của ban cho tổ bọ ca chu của ban cho bệnh nết bệnh nết bệnh nhóm ná
hai chị ở pi pon pram rồi đô la đó mà vừa bên này tòa án đang rùm cái này đã một nơi hay năng thợ bông vì thợ bông cho bàn cò sang và bột rùm ăn thông một đoạn nhưng mà nghĩ thế bộ nơi từ đây khát phải lên thông những game phật đấy là ngày chẳng nhận nhóm bột bò đi sàn đang ở bàn chơi phải chơi cho rùm ở bàn tràn cò cò và nó không cảm thấy bận tâm mục tiêu đó là chúng ta đang phô một cái rừng bọn đạp bản nếp của tôi bọn thông là vật ổ rộ ảnh khai bài lên và ngày tam sẽ thiết chất là bọn nhận nhôm cái này đau có sang của tôi bọn thông này là lời này cứ có bọn tài năng chanh rụp riêng hai chanh bộ phía chanh nè vậy là mong bà đa ấy nhom bỏ cái hệ năng bỏ đục riêng bằng đục riêng sạch than đó bằng chạy bà đa ấy nơi tại đạp ca chốt nâng đạp và cây xá và nết hơi thêm mà đó rồi hai năng cứ phơi vị thị bon đạp và nết năng toàn ban ngày đã đấy nhận nhau thì chạy thay nhau để ban cho bên nết và quân tử đục năng kinh chơi như ban chơi ăn có co là bây cho rùm đừng ọc nè ồ hai chữ sẽ rộp bàn và xong lần tay mà đoàn của nó thì cái đấy chàng cái đấy có dân máu đó bộ. Màu chơi màu rộp bàn có sang hai dân ở bàn màu đạp bàn nền chẳng có sạch đài bọn của sao để dân bàn vừa bị đau máu bộ chẳng nghe nhông bột bò đi sẵn đang chơi cho rùm phòng bộ nê rừng bọn năng hay xông chùm ran phô nhìn nhông bật tích để tôm về đường bon chấm ran bị chôn và kén chấm po là ở bị chật bài nhau coi xây nơi vật đào cao sọc diệp bệ hạnh quan sọc rất nam mật đồ và chẳng phải ông guru bệ hạnh quan rất nam mật đồ bon chấm ran bị chôn nâng bon cầm búa cầm rộp khuôn nào cầm rộp khuôn này cao bằng búa nâng cứ sam sập buôn bệ hạnh sa là ở miền bị chôn nâng cứ búa ban sam sập buôn bệ hạnh sa mình là dụ lô cái nào có cả bu sam sập buôn phải là bà xà nhìn nhau mình nghe miên thế bộ ngày chẳng ai nhìn nhau một bò thì sạt từng bàn lư hai còn chơi chuẩn thì sai mà là hồi đó ở dụ về nhé bộ nhìn nhau bàn và hai là chuẩn lô bộ là lớn là lục bu bàn sam sập buôn phải là bà xà hai chẳng tao thử bọn chúng ran chuẩn là ngày tìm mùi tìm pi hai mê xà là ngày nhìn nhau nè có là sao màn hay cho con mặt hà mà tên tiền đó là có chẳng nhận nhôm đừng học này bàn lưu đấy nhôm bàn lưu hay chơi chỗ đùm nhận tình nhận tình mà nhóm nè hãy nóng lúc hạt má cứ chơi một chát đàm bọn này có chát đàm bọn bro là ở cuối xe chếp đàn của con sổ đàm đồ là bro nâu ra sài mươi lô tăng bình nó tôi có chẳng hãy bên này có sạch con đang ở bàn phở bọn chúm ràng và chuẩn bởi kênh lộ chẳng xôm nhận nhóm bột bò đi sẵn đang ở chơi chỗ rùm và tạm giật thịa chất là tới và tích cái đây chẳng cái đây đầm bầy bàn chế bọn của sao mà phiếp đang có bàn bọn nhận nhóm có bàn bọn phòng đài và chôl bọn chúm ràng và chuẩn bởi kênh chúm phô là ưu vị trả bài nhó vị xê chế bệ hà nụ quân sắp ra tận nam đô khai bát đầm bông na nhận nhôm na là ngày tìm mối tìm pi ấy khi nông nô ra bát đã xong đó từ mà rồi phần bảy ông này nô nhận nhôm na trả ơn nhận nhôm trả ơn mà rồi phần bảy ông chẳng nhận nhôm Phật Bồ Đề Sanh từng ở ban lứ trong chuột bị say chỉ mùi bon chấm ran bị chôn bỏ lâu bị xê chỉ bị đàn quân sau nam đô nâng chia bà cụ cha đại ca vật đạo ca có sống chơi nhận nhóm na là hãy buộc bàn đó xám sập buồn bà xá nhận nhóm hô mình thông ta thêm vào là ngày hãy tôi chỉ hãy sống nhận nhóm bật bò đi sản tặng ớ chơi anh chô ruộng môn của sao đại ca đồng vị ca bóng cả buộc bàn đó xám sập buồn bà xá nhận nhóm bật bò đi sản và xong nghe bàn buộc bàn trả đó thật đáng đế vô được buộc tổng vị cho nó cao cho nên bài bốn cái nào bài bốn máu tuần tuần chia sáu lần cam phong của
bùi vô hơi nào trong việc mà nó tui là mình toàn bàn cho một bùa lại và khả năng đâu tôi đang cứ lô bảo xanh lục buộc tăng bài muốn bỏ nè chẳng nhìn nhôm một bò đi sàn tầng ơ sai đầm nâng ấy chiều xe nhôm sang sắp là tầng mặt đồ một bò đi sàn nhìn nhôm tầng ơ khăn đi đại bàn lưỡi ấy xong chơi tầng chô ruông cam bị thi bón chùm ràn bị chân nâng buôn cùng rụp khuôn ở bùa xàm sập buôn bà đà xa chấm phố lọc áo quýnh xênh thì bây giờ nụ quân sở phát nam đồ hai bát bóng là nâng chẳng nhìn nhông bột bò đi sẵn tương ọc nế trong chỗ rùa mấy cái chỗ tớ và trong rộp bát lốt của chỗ tớ rồi rộp bát lốt đó mà rồi bông bày oan này nọ và mà rồi bông bày oan hay nâng bọn cùng rụp khu bố bàn xàm sập bộ xà bó xàm sập buôn bà bà xà bằng này và chẳng dừng chỗ bọn nóng bát bọn chả nó nhìn nhông ná bộ bộ mình nghi là bạn bộ bạn về những tế bộ chân cho bạn có nhận nhóm tổng ơ khăn đi bạn lưu hành chân cho đua mấy bạn chân có con ở trong cao vị thị bọn nâng ấy mà phiếp nó có chìm chạc đám bọn mũi đài làm chạc đám bọn bà kê nhầm bộ bệnh nụ quân sở tạm nằm đô khai bạc đám bọn bộ lúc mình bà kà rạ chân mũi mà phiếp nâng bộ lúc mình sẽ đầy ăn của chân tăng vị mà nâng bộ tự tôn mà lê chẳng có lúc mình sẽ đầy ăn ở cửa hay chịu xe chung bố sắc con được ạ nâng anh có miền bị ta nó đã sâu chung bố sắc con cực bóng nó khả năng sắp ra mặt đồ với chân hãy sống nhận nhóm tầng ạ khả năng bàn chế điệp thua tí xin à thăm à đi nó khả năng sắp ra mặt đồ nhận nhóm sắp chả nè có đôi chị khăn mọc bố khăn qua ca là một thằng trai cùng chiêu cùng chị sang và chị sắc chim sách khăn sẽ đau nâng tay mà đòn còn á nâng nhìn nhôm sẽ đập và thua thì sẽ nạt mà nâng bàn lưu chụp ba ơi nhìn nhôm khăn sẽ nâng khăn ấy có lư đó trên vi bị sụ khăn bắt đầu bòn lại bộ chủ mà bị bắt đầu bòn móc sai móc tuôn cái này nâng sau đó nằm đồ ai sai bị bay lên tới tập tuôn cái này nâng sau đó nằm đồ này bộ chẳng cứ prum một tuôn kia chẳng nhìn nhôm ai sắp lư ai bộ bà sân nhìn nhôm bằng sắp á bằng sụ sắp bộ bị sụ mà nâng trả ơn bị sụ và trả ơn thanh đi nè nâng ép sai tam khai nên nếu trả ơn ở nhìn nhôm tam khai đó bộ bàn lư hay xong chơi mà bộ nâng ai chơi chơi ru mà bàn trả ơn có con ở trong cam vị thị bọn chùm ràn bởi chuôn bởi kênh nhập bộ là ơ vô chả đạp bánh nhau của xếnh chỉ bởi hẳn đủ quân sở tạm đồ khai bạc tầm bong và hãy lưu tật vô bần tổ kê nên lúc sắp bài bật tay nha nhóm nà và lúc bố dù hai hay bằng xàm sắp buôn bà rập xài nọ và chân cứ xông nhận nhóm bật bò đi sẵn thẳng ơ hãy vô nhận nhóm chân tổ rập bát lúc xông chơi nhìn bộ nó vật sao cao tăng ngày tì pi bộ nhận cho ngày tì môi tì pi nó cứ rập bát trong nôn mà rôi bà rập bài ơn hãy nhóm nhóm đem bàn chơi tới cho bà chai rập bát lúc và mà ăn và man cả ban này nhóm na mà ăn mà mơn riêng và ăn mà ăn pram pon riêng cả ban làm sự thi chặt là được bao nhiêu nhóm tới mà phiệp chạm được tu là nè từ cái đây chẳng cái đây có cho luôn bon đồng ở khnhiệt tới có nó còn cam thì bon rập ba đang có bon rập ba đang bon chấm ran được chuẩn chụp nì rồi vừa bon đang rập ba thong có chẳng chấm ran phôi nhiều nhóm đồng ở khnhiệt chùa bàn tràn có con ở trong cam vị thị bon rập bàn nạp kinh nhập vô là âu cực xê từ đàn lục quân trong năm đầu khai bát tam bảo ngáp như nhom nguyên nắng của ban khơi nhận nhom chùa rùm đào sầu mây những ngặt mà ban tết snap toa đây ban nhận nhom kho chùa tràn nè buồn đập nè kho mọt mà xuống bỏ ở ban chùa tết ngày này chụp đồ vô kinh ca nghĩa thật bác đồ vô là nhóm ta đồ vô ban mà đo cả lái nhận ban tế tuol để nhận nhóm bỏ về ban tế tuol nhóm nhóm nên ngặt này có khang vị trụ ấy đang sống chui của mình nó nhóm mà ở lâu vị trụ để mà hàng thoa miền bỏi bay miền vị trụ khang ấu tong ấy đang trụ khang của bóng chàm vẫn đang thì có
ông nó bắt khơi cầm bàn mao prap tôi chỉ bắt đập bong ấy cái này ở hàng tìm miền chay hàng phố xa đấy của nó xung nhóm chui cầm bàn tam Facebook nắng mao bò tam mình đai cùng này mà cũng phong lai đường mó rồi về để mà khơi những tới co những nhóm club có quạt đăng ấy chủ đi còn còn mơ tam YouTube để tam mơ tam Facebook ấy nó còn mơ ở trong những nhóm tại chỉ vì co thì cái này nó chú ý cầm mình làm tới những trên này can cầm vị ai cầm mình là Facebook và ban của mình làm thật nhóm của nó ban từ tuổi hai chúng ta và việc nó còn nghĩ sâu là cầm mình máu ban của mình chủ ban chủ cạn bồi bay là ổn tại Mara năng ấy ban thì co tại Mara năng thì co nó chịu phơi phai đó cứ comment chui phạm lo hốt bỏ còn ấy chịu khăn của phong chám này nhom tòng tòng này bỏ năng nhom tòng tòng bỏ ban comment phạm tập ban đặt tổ hai con chắc ấy chịu khăn ô tòng miền phong học pen đấy nghe bỏ năng ấy ban comment phạm thằng cái nào ban đặt tổ hai ở con na là người cần là práp chẳng tới tụt mà hiệp là nghĩ sưu đằng tháng nhôm là còn tê chô xài tôi được khai ná nó bỏ là người mình là tôi khỏi cần là đừng cầm bàn mũi nghĩ sưu mà xài phong tới nhận nhôm còn đạp phong tới có đằng thọ khai năng xài của thua tịch nè bỏ là người chui cầm bàn phong càng bị chụp xem lên chọn được cả phần này vừa nãy xong nhôm gặp to cái này nhưng comment đang comment cho Facebook mà có phong sai có cũng comment cho trong Messenger mà mở khởi này có đang chấm đan phôi nhìn nhôm nhá con này hay bảo man bạn đang cho hay con chấm phôi nhôm Samoli Lily đang nhôm ta cho Potteru phong đai có con rồi con nhôm bảo nhôm Prodina có quan nơi càng ô ra lại và phùng ô ra lại và nhóm đi nà nó còn comment xa thu và ọ con nó nhóm ná và hãy nâng nhóm nhóm để bàn chôi comment tam cáp xài lại bằng tập tuol này xong đánh thuật tích nà tam chụp về này chỉ tu tớ ta mà thua bình nịch mơ nó cáp xài và thua sai lại vẫn tập tôi chứ ắt sao miên nhiệt nhôm na còn sư xà thu ở dụ môn gì ắt sao thế bỏ ắt sao cầm mân gặp chắc là na con xà thu ắt sao miên này đang ở ắt đang thả ca để dương prapia lại xà thu đang miên đây bình chè thầy dương đang tre o à nam mô tịnh địa bón dụ bón này đã tay ấy ban bón để ta nhiệt nhôm còn lại tam Facebook ấy nâng dương xa thụ thơ bỏ ban bon đã mình ớt bon này nè bỏ ban bon đấy nè bỏ là dân cất đặt tên là dân thua tiên tên là dân miền ấy dây bà kên lô tôi được thua tiên thì bốn này cầm sát tu được quất tự bon dân cất chăng mà giang nó là được ban bon là phần tay toàn tài dân nâng anh mình bách tọt nạ nâng cả bán này cần là tri o cho mỗi cái cả ban bon này tri o nâng sức đầy lõ bọc kê để ban phối cả ban bon đôi bên đi chứng nhận nhóm xa thụ của mình làm chẳng tới có bạn bọn được cái này giờ là nhận nhóm đấy không ai dân khởi chẳng hay ọt của mình làm xa thụ nên chẳng có bọn năng Việt Nam đang đây có sự hiệp bọn năng pro dân trẻ cho sự đây là o chúng tôi này đợt tầy hay tam ca sẩm đánh thua tam vị sụ tam ấy đang cứ chưa biết xét ta mà đại sinh công nâng khơi cần là nhận nhôm khơi vừa xong lấy được sụp đại thua và sau nhận nhôm lực đại vừa xa thụ của mình và phản ứng lúc vừa xong lúc miền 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 chật sụp đại vừa thua tích sân à lại miền tích chật sụp đại vừa thua tích sân à sau bật lại vẫn đọc cho nó miền mơ này nè mình nhẹ phí nhẹ ạ tơ mơ phỏng chẳng phục bạ đại là ngày vẫn đạt mà ní tại sao này mà mình phải đau từ lơ rương tam bị bộc thế mà phải đau từ lơ là sẽ làm tam bị sụ là pro lộc bộc này mà đai được gì lộc ta để quạt cha cha quạt chơi chơi sẽ làm
Thế dục sma lăng tầm miên con ở chỗ môi còn bao sạp kiên chàng bò con cháu nâng kê sâu bàn rừng lục tay lục ấy thế phía tây nhá tại cha cha nâng hơi bò còn ở khả lăng màu thơ ca mình còn bao chú sạp nâng này sạp chú chân tới có thua oi chật bò con nâng đi sạp bài đi đi chụp bô à vậy để có cầm phong thơ lọ ngày cũng một phơi lọ nó cứ khơi nhầm pi rương ca để con phơi lọ nó trong chùm nay con ấy nó có sự bài chặt thì đi chặt hay có phơi lọ nó to được tiền là ngày nên ca lang một pi ca để dân sẽ đạp ta mới trụ nó là o là ngày hay sầm bô chia về xe để sẽ đạp chán cứ nhôm say say sẽ đạp chán chỉ nhôm prok prok nàng ấy xong bây giờ thôi bón ấy nó có nhôm sấy sấy rồi thôi bón tràn thì nhôm pro này nhôm ngon đấy hết ấy ban chỉ nhôm sấy sấy nên tràn thì nhôm pro và ta mặt mà cất mơ đấy nè còn mình men toàn sẩm tái chứ cần là cất bị phịa mơ thà và hai chỉ nhôm pro pro còn lo bàn bố tràn bàn bố nâng cất tập bố tràn những thứ ở sau sẩm bố sấy tràn chỉ pro rồi lo bu hồi lâu của man ăn cái nhộng, trăm mơn tụi mui mơn ăn mà đấy, trăm mơn tụi mui mơn ăn, sắt đập pro thằng ăn bu, chẳng say say nâng tỉnh, pro pro nâng tỉnh, chẳng ca sắp thua nâng, để tam bon cái đây tam cái đây là sao miền nhộng pro này, thua bon pro pro lo ở ta hái nâng, ở nâng mày giang tiết nhộng pro các con, sắc mau bị bu huynh thế còn che thôi che a còn đại còn nhôm là còn lục tisna anh lục tê đây anh cho sầm thành đây chẳng tới còn tâm trạng sập cái này nó có miền này bọn bạn đã chụp bao nhôm sấy à đây còn đặt lập bùa rồi cứ cất răng ở thôi sự đây là răng thử bòn được bản năng đi đôi tham này bòn được bòn cái khởi sự tự nhôm sấy sấy tràn tràn mình tên thì nhôm sấy cho cao sập kia rồi nhôm pro miền tâm chụp một đập kia rồi thế mọi thứ bọn nó sẽ đạp lộ tí xin à mùi rối nẹ nhìn trầm tại bắp nẹ tại bọn nó nhung bọc bọc phần tay phải để phở bọn môi mũi cứ bàn bọn chả nè nhung bọc quật chùm nai sẽ thiê quát ấy quát nâng quát vinh chật không ca phở bọn nâng nhung bọc nâng bò gật phở bọn bọc cơ cất thà cầm lăng quát khom prăng rô lôi rô cạ nâng ngài bọc nhung bọc nẹ rô lôi rô cạ chẳng còn cất thạc còn lôi được còn phượt bón rồi xong đang cầm lăng để còn không phân rủ còn sợ bái chân được mà ấy đang kinh độc bón mùi mùi kinh còn mà phượt bón nhôm prop prop còn sợ bái chân còn đi chân bỏ trong ca phượt bón nó cứ mùi mùi đấy nhôm nữa bỏ chắc là tôi tam bị bao bị trụ chẳng mà xài còn to to đó nhôm là còn sợ bái chân đấy sợ bái chân thường bàn phượt bón đó nè bỏ bọn mực sang chắc là đạp lục tê mùi mùi prop prop cứ bàn bọn tràn mà là nhóm xây ở bàn một bàn bọn đôi được kia năng phần tay cầm nào này cả phở bọn cứ nhóm prop phở tích mình sau tràn đôi nhóm xây đi là đôi tam quạt tam mấy năng nhận nhóm mơ ngày sáu bờ bị phịa mơ rừng ca màu quạt nhóm prop miền trầm trầm nẹ nhóm xây năng ai trầm một phầy nẹ tam quạt nào để xâm bồ cái này cứ ắt sang miền nhôm pro pro mỏ ấy số thả ta hai đôi mà đánh ban chỉ nhôm pro ắt sang mỏ bòn chỉ tu tới nhôm pro quật chỉ nẹt rô trop này bình chè chẳng hay nhôm na nhôm pro chỉ nẹt rô trop sầm bàn chẳng phải kha có quật rô trop sầm bàn ban mỏ quật ắt sang miền ở ca mà phơ bòn thì quật không trăng sáng rô trop sầm bàn tới phần đấy con có áo tôi sẽ mặt nó màu phía gì từ bọn này còn trạp ấy từ bọn tới tôi quạt lục thử bọn này chôn đi chôn nó mới lục tới nhóm bán thử bọn thế nhóm chọc được vô lại cái càng gì xem xe chạy đám chẳng tên á bọn ấy ta mặt mà bị phía mơ đi ở đây nhóm bọn nó cứ cần sớm mau để con cần chẳng cơ tập quán đang càng nghỉ trả ơn tới hay nhóm xây tình này trả ơn chẳng có ai miền ở ca chùa chừng hàn và bà kênh một xong hay sao chỗ
bọn xem xe như nó cứ nhôm xây nó còn vô bị chạy mà bọn tách có miền ca vô sọ bị nhôm pro nặng này bàn lôi cả mà tầng ngày chẳng bàn trên nó không cầm bị thị bọn này mùi mũi bộ nhôm xây xây trả ơn chiến chân mơ tục không đường tê và đào mình nhìn nhóm và sân bao dân ban sắc sao một phía rừng bộ tê và đá cứ xây nâng sầm bô tràn chiến pro ban này thả tê thì đa nâng tràn chiến tê và bọt tê và bọt mà nẹ nâng có ai bê khla có miên nâng tê và so nâng tràn chiến bò đi vào đây đôi chứ đương là bỏ năn để dễ ba sọ năn để dễ ba sọ vật co sang nơi sơn la qua dùng của Phật Sama Samput nơi Phật Ế Sĩ Phật Thanh Mê Kỳ Tì Dù Vân Krong Lý Chí Kỳ Nâng phải phliêm chẳng kênh nhỏ hỏi trôi tức lực phản đáy của sát của Phật Đạo Phi Dô Phóc La Ấn trên trăm tuột quạt ấy chẳng mình men trong tay và xa đang tới tranh tranh máu sôm bay để say tê và so nè say tê so tham máu bên na thập ba và đệ sân thị đà say bon năng ai đâu cầm nát mà nó năng phước bon chán thập ba đệ sân thị ca chỉ say tê và so nó năng bị miên rồi bao năng để dựa ba so năng để dựa ba so năng miên say tê và so trăm trăm rồi nè nhiều trăm tập tu năng để dựa ba so ấy quạt năng toàn sạp thì cần miên tập bon nữa nơi than mà nục này cái lo tham năng sầm tai rừng non địa nó mình thèm tiện như nhôm nát rừng phượt bòn nó nhôm chăm sạp bòn năng gần mây bòn năng ở chết phượt bòn này khởi nghiệp phượt bòn đây ở kỳ đây đây này phượt bòn na bò phải được phượt phượt bòn nói co sang phai pre co sang sả lá phai pre thì miên nó khó chênh mà tập vô chạy rôm chỉ mỗi sợi tê và so nó pram rồi nè chăm tập tu non địa bây nó bây mà ham mô của liên chế tạo tất cả cầm phụ lưu của này kháng rất lô bà này muôn tờ than tàu và tăng lúc xu khởi miền miền na kế sàn lấy chân mò bàn xoay tìa xóa chân phì bì miền nóng bành công lô mạch chà đăng thảo lô mạch chà mô của liên bà miền bà mô của liên ấy ai tự than xu ai tự than rộ bàn lục miền rất á bà xu bà mô của liên xu thà bò na kế bà này sàn lấy miền nóng ạ tại tiệc so chơi thả bỏ phân lùng một trăm một cuốn liên lấy chia là bỏ non để dễ còn đâu than mà nô còn toàn làm tới phần tay còn bàn phượt bòn nắng bàn bị miên nắng phó chơi máu à hay bàn nhom nắng cứ trăm mầm rào còn để sân thị để bòn nắng trăm mầm rào còn tay mà đó nhưng nhom mở toàn làm phải nè bòn nó còn đâu mà nô vào láo ấy làm phải bị miên nắng phó chơi ảnh xua thả ở miên chiêng mau về na to sang ỏi đâu chiêng á chiêng bon năng ngay nhỉ bon năng chỉ mê chiêng á ấy bon năng ban mau pin á ban mau pin đây là o dân thôi bon năng ngay quạt nơi chỉ mà nô mến và nó quạt ban co sang xà la năng phai bẹ co sang miền mộc buồn ấy xa năng ấy hay co sang ấy quạt về và kênh lộ về kênh bẹ bị cột sang miền quốc chi bờ thiên kênh bọn chăn ấy bọn liêng bọn họ chặt tật lơ bọn bọn tật cho được phèn đấy ban miền nó khó mò nhỉ o cha đấy bọn ấy cho tầm rộm nhôm nhôm bật bò đi sát tầng ọ không prăng phơ bòn của xa năng sát tầng nhôm sẵn xăm phụi tiết tốc á nhôm nè đôi co sang cót co sang sẵn la co sang ấy chỉ đau tầng ọ năng sát tầng nhận nhôm sẵn xăm phụi này cam miên tiết sẵn bái nâu á nhôm nè dọa lấy bò dọa tầng ọ khả thế nhôm ồ sát tầng xăm phê năng sát tầng xăm đạo ban phơ tầng tiết sẵn bái nâu á bộ ca miên tiết sẩm bài nó cứ dân ban co sang năng hay tôi non để dựa co sang xà la chắc vài bèo pot vài chấm bò bèo bị khổ sang miên pot chưa thiết ca bị miên phong lang ấy năng xua thả ta bị miên phong năng để xa bon để con sang năng hay sang con sang xà la năng ấy như nhôm đôi cái này nhôm nhôm từng ao cái này cầm bông tại co sang và kên lô không cất thay anh phơi năng ảnh không phơi cho ngóp chênh là đại cao chế công cật như nhau ở vậy để thôi thôi tự đây ô an mô tình yêu tự hãy bọn năng mình bắt tên na tên mình rốt trao dân tê bắt chế rốt trao dân tê nhìn nhau miền đầu cá về đằng ai phò đằng ngày chẳng nhìn nhau một bò thì sát phơ tự
lư lô co sang này có châu tư hay giờ tam sự thiệt tư miền bản na có dân phụ tam là tập hiệp bỏ dân thành nhân nhóm nát có sắp ta oi chiệt là na miền tây sầm bay nữa nhân nhóm mơ sập ngày nắng mà nó dân ở đôi khi nữa đấy nhóm nhà khác cao máu rốt tây sầm bay nó ở bản này có rốt tây nào bản này cao máu tôi bay không prang prang tăng bị mê là hộp đó chắc cả đó ở mê tiếng nó bán sử dụng nơi nâng tùm cho đám tự không phần phải để bàn lôi nâng rồi thuốc tiếng mùi kê ở bàn nơi sản phẩm nôn toàn bàn phố tiếng phó sao bị cao rương ấy mùi máu ăn lôi nâng vô tự pra không à cao nâng tiếp có là tiết tự ở bàn thực tiếng nè nâng chân bình vô thả mau bị dương ọt bón nông ca sàng nặng đầy hãy bón nộp tiên miên tiên sẵn bái bón ấy bọn có sang ơi có sang con có sang sở la có sang ấy nâng ra bà kênh lột nâng lột nâu nâng bạn bọn nó nhìn nhộm nè bọn ọt bị giao chứ nè bộ cái rương tầng ọt nâng mình chăng chăng dân dân có sang ấy đang dân nhìn nhộm sừng không thật chuyện đó là miếp tiên nào quá giờ lấy bó bó nâng ngày cầm oi kết thang trong cả ná bà hai chị phước bon thông chậm kén công những công phước bon thông mạch kịch rồi bon thông bon đấy thì bon pana có phước tâu tích cả đau chán cả đau bon ban được coi những nhom đang ngày đi co sang cột ở tham đang ở lâu tân hà vậy nhom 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 cật châu rùm nè nhom lắc cả một quan là đấy ai nhom nhom cật châu rùm mà lâu ban lâu tân bố lên quá tân bố qua tập bốn cột đây tập bốn cột đặt má nó mà cái đấy đập mờn số kia nhôm đó phải pram đờ là chẳng ca co sang cột nó coi nhìn nhôm ca chuyện nam miền tây nào đây nhìn nhôm chọn bàn tây nào ấy không bảo chọn bàn tây nào nhôm co sang rồi do lẽ còn á ngay mẹ đặt má nó chơi đặt tha chơi tên gì chơi tên lơ lao thế cứ bỏ ăn sầm đại bất na nhìn nhôm đôi thằng mà lâu còn phi rương non để dẹp mình chẳng ạ có sang xà la phim về và kênh chụp qua phải sáng miền bắc quân chia và thiên hai muôn lộc chắn sạt chlón chạ tật lực hàn đầy ủy miền phọc làng tiên năng ạ phọc làng và dân hà thảo ủy miền xua thảo ủy miền phọc năng đời xa ấy đời xa bon năng hời ấy là na này là thuốc tiên năng cứ bon năng ấy chỉ nhẹ chặt chanh chỉ mê chiêng chặt chanh được tiên bị chặt anh ta mà đo nghiện nhau giờ lấy bỏ chẳng nhận dùng không phần phần phơi to được tiếp đó ồ ai bảo chẳng miền tiếng nấu phơi con co sang ta nè miền bảo mán phơi tam là tập hiệp bỏ chẳng ta tình cả đau chẳng cả đau nên nhận dùng nát bỏ cầm oi tục bê về lia năng vô lùi cả để dân không phần rô mà đòi lùm ba vô tới chai bị ít bây giờ nâng à ba dì mục xinh xinh chỉ bị xét nâng lập bay nên mà đó vừa ao bị nia trót bát ấy nâng chẳng dừng vô lôi cạn để dừng rồi bàn máu phân phai phơi bon ra nâng ngày sông bay thì dừng khơi nhẹ đặt tay nâng quật ọt chừng dừng dừng chui những nhóm chui cái sang say mà sạt lắc á chui bầu mà cả đọt á anh nó sắp tập bon này nhìn nhầm mà còn có sang tiền này nữa chui nhẹ đặt tay này chuyện là nam yên tiền nâu là o nè ngài ấy chắc công chẳng này anh kia nhau mà nè ngài khơi cái miếng tiệt mò tại sao anh cái nâu nó sâu tiệt cái thông thông anh cài mọi chuyện này được rồi mình miền kia mà bị ấy chẳng hạn mà phải phải hơi cái lưng này cài phơi năng như nhau phơi bón nó chuyện đấy việc bán mấy bà chuyện cãi bán này tiệt thông như năng tiệt cả bán đấy nhau phơi bón thử có sang thử con xà la rồi có chuối này đặt tay cũng sao tôi được con ọt chuyện luôn chúi cái sang say mà sẽ lắc vì sẽ lắc ấy cái bàn con này do là nhà nhóm nát bỏ này hai cứ chỉ hai mũi nom ở miền tây sầm bài nơi chẳng nhà nhóm chẳng miền tây nơi ở bàn lõ vừa bon tới có sang tới có sả lá về bây giờ cái đấy cao chuyện là nam miền tây nào vậy của nó sôm ạ là mồ tận thì công an vẫn đang chọc về liềm màu màu ở nhóm nàng ngày chẳng nhôm nhôm à mà có phong co sang tập bồ cọt phong phong mà cái đấy đập mờn á có tập bồ cọt đạp mà cái đấy đập mờn nhôm na đạp ở cái chiềng chỗ mà nè mà cái đấy em á có bàn hai cọt có
rồi bây giờ nó chết hai để hai cột đang hai tiền nó lỏ và cột nó mặc cái đập mới nhiều nhom chồ mẹ mặc cái mới chờ nẹt đấy vào tam thì chú thằng ai bài cái sản phẩm lư chẳng tới nhiều nhom ấy trong cái đó chụp pi cái rê chụp bay cái rê đấy cái sản phẩm cho tới nhom nát bàn cột sản phẩm sòng nơi thằng ai nhiều nhom ấy sòng một mọc xem xem vào đó không còn kêu miếng cái sừng ấy ọt bỏ họ miếng cái sừng bỏ lại mà bây giờ yên về rồi á nhôm nhôm mà bị ngay ngay sang sơn la chăn năng có cái lại tu nhiên nhôm mà sụp bồ có chẳng qua màn năng chắc về với ở hai có sôm ạ nam mô tân ni cái đó chẳng có ngặt nhiên nhôm ta call cho rúm ngặt tâm hồng ở tham áp sai bắt đầu tôi nghe ngặt sai cái sờ năng sầm đai về riêng non này dễ nhiên nhôm sầm đam non này dễ năng bộ quan non này dễ năng niêng rực mô thật niêng rêu bộ tây năng bộ quan bộ non này dễ ở đây năng prang prang phượng bón bọn nó mình thôi bọn nó chê vào đầy tiền ta nhận từng pi nắng từ từ chia dạng nà ngay từ chia dạng nà của nó đang sâu miệng nhôm một bọn để sạch được ạ nó mô tình địa bọn của tôi nhôm sẵn vào ban cho đúng alo chúm ra anh phố alo bố chấm ran bố chấm ran bố nhôm mà thôi bị lim bị chút tích bỏ lư long châu với nhảy bố nó ô sẩn đan sọc bạc can khay bố sát bố na sọc cà cua đấy bố ô sẩn đan sọc cà cua bố lục ta hình hình quen năng lục gì không suôn ờ bàn cho lấy nhóm à chơi cái na con được nhau tên là cam tôi ôi bọn ăn để chẳng cho kê để thà để nhau tên là cam tôi ôi bọn ăn sắp tên là cam mó hơi để tầm ê thì ê ba được cun ờ bò nhôm chôn ở chôn chôn với bộ cật má đâu thuộc hai rồi thì bỏ chẳng tới chạy nhảy bỏ hai rồi thì bỏ ở đây tới nhôm chăm chập cam bị thi bỏ nè bỏ bò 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 chẳng ở con nhôm na na cái na vay công viên bò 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 sạt thô bò thô bò bò chân lan bò chân lan bò ở con nhôm á đòi tham ăn lại từ đầu bàn chạy mở ở con phần ăn phần đang cho hay chúa mua nhôm để bàn cho rùa mỏ chân lan đấy phần ăn ngay ở ba mươi tết nè chụp cái này nè ờ chẳng có ở con nha nhóm nè ờ là ăn chúa nhận nhóm ăn chúa đại phật bồ tát ban chùa rùa mật đạo bồ tát ở ba sĩ ca chai mô ly nâng con trai nội phum bằng prai sọc bạc can khai bồ tát ban chùa bồ tát bia pram mơn điêu bồ tát sôm a nam mô tani ở ba sĩ ca mươn xì nạt vào nâng con cháu nợ phùm ô prà khát bài lân ban cho bà nét bà bột rút buôn mơn điếc cho ca chúc mùi mơn điếc cho cà rô mùi mơn điếc sở bà cháy chùm nuôn bà mùi mơn điếc xôm ạ nà mô tình y ồ ồ ba sĩ ca hạt nâng con cháu nơi phôm xa mà ký sọc phim chua khai prai vên ban cho bà nét bà mơ nế cho tích sân á mùi mơ nế cho bà cháy bốn mơ nế bà sạc phát bà sạc thát bà sạc thát nâng con cháu phôm xa mà ký sọc phim chua khai prai vên chùm nôn bà mơ mơ nế dùm án mô tà nế khẳng nhông prai vên nào
tòa mau tam để dẹ nhôm và nơi khang phun bẩn lây tam dẹ ba sĩ ca bạc và ná nó phun bẩn lây sọc nôm sọc khai bẩn tì miền chây và nhôm bàn cho rùa mệt mà nắng lục dây lộ tam dẹ lục dây bạc ở lục dây bạc và lục dây bạc cho bẩn nét và bẩn trúc mùi mớn cho tập bọc ca chốt nâng mùi mớn mười mơn riêng chụp ca chốt nâng mười mơn riêng đây ấy chôl bọc chụ pram quần riêng chôl bà chạy bốn pram quần riêng con nó nhóm bạc bò bà tập máu bà sạc ca ốc bằng con cháu bà sạc ca ốc bằng con cháu chôl cổ mốc bì mơn riêng bà sạc ca lâm bằng con cháu chôl bà nè bà mười mơn riêng nè ba sĩ ca chim nâng con cháu cho bà nét bà mùi mơn đi là ba sĩ ca sngút ba sĩ ca xua cho bà nét bà nâng pram pon đi cho bà chúc pram pon đi cho bà chạy bùa nâng pram pon đi mà thần niên tiết nâng con cháu cho pram pon đi con xà vươn con xà vươn con xà rươn á bà ná con xà rươn bà con xà rươn nhưng mà con xà rươn như ngay con xà rơn đang chôl planet đang mùi mơn đi nè cầm lo bị xích và đã bị xích chứ nhộng và hao gạo mà bị xích chứ chôl mùi mơn đi đây trao về đây chôl planet mùi mơn đi cho ca chôl pram pon đi cho tịch na pram pon đi trao về đây nâng cầm cố xa con trao trao viết nâng xóa mây prom cho planet pram mùi mơn đi chôl ca chuông nâng pram pon điel và cho cơ rô nâng pram pon điel mai đuôl và cho bình nét bình pram pon điel mai rôn cho bình nét bình pram pon điel sở bà cháy tam dạy nhóm bạ nâng kháng phông bình lây sở bà nông sở bà khai bình tìm miền cháy chùm nôn đập bằng phần mơn mà pon điel sở mạ nà mô tình đi gần là bà tỏ mau ba sọ phông chươn nâng con cháu nâng kháng phông phô tạ cùi sân cắt lộ lộ xo krong phô sát cho bà nét bà mùi mơn riêng cho tích sân á mùi bây mơn riêng cho bà cháy bốn bây mơn riêng sau bà cháy chùm nôn đập pram mơn riêng bà sọ phrom chươn nâng con cháu bà nó kháng phôm phô tạ cùi sân cắt lộ lộ xo bà sân cắt lộ lộ xo khai phô sát bà ná sau bà cháy tập pram mơn ba sĩ ca hò hào ở nơi càng phôm cầm phong riệp không sầm rong trọc ôi trái kèm tìm mình chênh con cháu ba sĩ ca hò hào cho bà tập bọp ca chúc mùi sẵn lắc chùm nuôn đập mơn điên cho bà tập bọp ca chúc mùi sẵn lắc đập mơn điên ba sĩ ca hò hào nâng con cháu phôm sầm rong phôm cầm phong riệp không sầm rong trọc ôi trái kèm tìm mình chênh là nhóm ná tam là dựa ba sĩ ca kim đơ nơi khang phôm km lê bốn sọc con khỏi bè khai bà tìm miền chày bà sĩ ca nhật nát nâng con cháu ban cho bà phút rốt chấm nuôn đập mơn điên cho bà chúc bọc ca chúc mùi sẵn lắc đập mơn điên bà sĩ ca kim đơ nâng con cháu cho bà phút rốt bì mơn điên cho bà chúc bì mơn điên chân sọc bà cháy bà sĩ ca nhật nát nâng con cháu sọc bà cháy nhóm chấm nuôn mà phải mơn điên bà sĩ ca đơ nâng buôn mơn điên sở bà cháy mà phay buôn mơn điên bà nhóm nó phôm km lệch buôn krong phai phát khát tìm miền cháy bà hai phần năng này nhóm ná bà chân xôm nhận nhóm ạ nằm mô tình nìa bòn bà đoàn màu ngôm bà hay nhóm nhóm ngay nào miền ổ nhóm ná khó mà thma mùi bà sáng ngay trịp bà chân bà mang phần năng cháy đoàn phê bà lìa đi dạ phê mong ổ hay ấy sẽ đạp ngay sai ngay sau tiết nhôm nát sẽ đạp ngay sai tiết bỏ sai những ngặt phải chôn chúng ta anh thua tích snap toa tiết đây bỏ chẳng xong nhận nhôm ạ nó mua từ nia từ tôi dục là này xong thằng ọc nia xong chun bon của sao đó nhôm pro nhôm say thằng ọc nia xong ai sọc bàn chim ran sọc phiêu lo gì đến du nhôm ai trên này thằng ông ban tam giải lệch mà hiệp cùi chặt cả vật ô ra khát phải lên lệch từ sập sơn cao cốt bầm bầm phải mui bầm phải mui sơn chặt cốt bầm bầm phải mui bầm phải mui sơn cao pram bầm bầm phải mui bầm phải mui bỏ thì trong cái xong chạy bộ chạy chun bận của son nhận nhôm bộ bò sát xong bán sọc bán chim ra nâng cái này con chắc rồi bỏ ăn rồi chặt tục hôm nay
chun bong sọ đo nhom sai ma phi nhom cua nơi khang phum chi mon trai khum trai sơn đam đo cả bát bong nhom ban hu chat tuk phong đai hay nó khang can ma phi thai đất thi chi bậc guru chat ca vật ổn al khai bay lên sâu nam sắc ca li ran poli chụp nhom can ma phi ngày sai chi bận to đất tiết tam bay bồi liên mang đo đai bồ đa sôm a nam mô tề ni con mẹ ốp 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 phong ma đai miên tịch cha tư nâng nơi chân châm con ro hốt mình bàn lời trâu côn râu quê chi chui khuôn ai bà côn bàn sọc ốc bụng mặt đài có sắp bài chất phục nâng mè tay phần này chè tay chè ra cọt nà bà chì bọt khọt mặt bàn côn trâu khom nôm quê chi mọc đạ pran tơ côn bàn tì phùm nâng phân á sài mân ốc ọt quê chi đôi nê vi ọt chân cô con mẹ ốp bụng bê bê lìa mình thuộc nơi xin em lai con có đôi khi nìa con mình chọc cáp chi dìm ấy sao bố bà con chọc chi dìm bê nà chỉ vết con có đôi chi sạp nơi bê nông đài bếp đôi chi nìa lì ca để ọt mò vì rù mê ngọp nâng cứ chọc đá anh chẳng ai xôm con ớ con sạp tiếng rô ấy sao chi dìm nôm ai chlông rôi bì ân lông tụng